Pini Duarbaguri Press Club along executive meeting padopon pini RCG Duarbaguri Press Club peni si Chingki Chingwai Ajay Mek padopon labang solong Presiden ke Haibeda Sing Ingling lapen secretary lapen Rajasteron halang tumben si kado kawe misen bidi suri pipon lapen labang solong rang sinabe alang listami kado kawe misen bidi suri pen pipot tangte labang so puthak pini arjupon snap. Aprang si kado kawe panstamila karbeng long solang de karbera doan la pendak la kakila nilitum la Duarbaguri Press Club phananga ching honpen la kakila nilitum news channel na kilang nun wela rat phan stami pini nilitum la Duarbaguri Press Club ahin pedani tum phan ninga klong pen aprang si nilitum phan kardoma pajir tholo asi pini nilitum la thang pini ke tarik krehini lo pini la bangso ni lon judgment dang ni tum dak la kai pholang so la picnic sai hem long sini tu pini la get together amai ni tu pini padopono la sila bangso get together amai long jasme la ni tu la Duarbaguri Press Club long President Bida Sing Ingling pen ni tu Duarbaguri Press Club long secretary la Rajesh Tiron do lang tum bahini kacipaduk pen si pini ni tum phan la pusona mai ni tum phan pangrumpon lo la bangso pangrumpon ni tum kado pen same alang ni tum bahini phasame ni tum ninga klong ben ningching duglo la pen akiro tami pajir lo la sipini la bangso la ni tum pini la get together lo la pen la executive meeting lo get together kam executive meeting lo la sipini ni tum tong sikot pen la pusona sai la puson chingbai nang pu alang tum pen ping khada ting pen pini tum dak ison soni alam ni tum chingbai ponong lo la sila bangso pini amai long ni sum ka chingbai pon alam thila bang ni tum lam thei hini do isi bangke la bangke ni tu kidam tang 2021 18 December article ni tum Duarbaguri Press Club amhang pathek pontang lo amhang pathek tan dat pen ni tum hasot pen president bang ni tum Bida Sing Ingling lo secretary bang Rajesh Tiron lo alang ni tum pesi ningkal thom an mangke nang cheri pon nang calon pon besen alang ni tum misen pen nang cheri pon elo la si arona teng pen tum hola so hot pen stami ni tum ningkal thom an mangke president secretary at terms do stami la non bang ni tum at terms stami nang ke julo la si la non puthot president akimi secretary akimi kangwai pon thuji phans stami ni tum ani hot pon elo la si la non kiwang je March 16 2024 aningkan la bangso sengkan malo la non nangkile ji March achiklo March 16 bang ni tum la Duarbaguri Press Club long ni tum budiri support dopo si hala suhod ani bangke matong president dopone matong secretary dopone la bang ni tum non make kladak pen ni tum phan nang thampon thek thelang athela dani tum by choice aja jine bate voting saja jine by selection aja jine ni tum non make kladak pen ni tum phan na pachini thek thelang la taisilo akola penile tum la Duarbaguri Press Club amen pen non nangkili ji March achiklo angbong malo nilitum football pathu sami kibi ponjido la sobhan stami pini nitum kachingbai pontang dolo la si kadoga wela nilitum kachupa damji ponitum ning hangateng mangke nitum la Duarbaguri Press Club stami akaprek Press Club tum phastami nitum ki pha ponjido la son thak si mesen along kaprek atum stami ke pathu mesen tum phastami nitum ki pha ponjido la hai phastami nitum kachisik kachidang bangke non pe nitum chisik chidang pomlo sinale tum hala mo nile tum khela ki bije long stami nale tum ke pathu ji jum stami chali ekbom na akola bangke nile tum khela stami football pathu bangke bi ekji se pini sembe nile tum kachingwai pon kachithan pon alam thei mangela alam thei hini si pini tum mangi chingwai chingsai pono lasi labangso chingwai long kadok avestami ninga klong ning samjin ning thir et pen se labangso lam bangke nitum RD dojot pen chingki chingwai pon si labangso lam bangke RD dojot pen nitum decision tami en ponlo sinong ki bang ji ani same lali tu chingwai ateng pen akam tami asai same pachun pon pu sinile tum kadok tami ning thelo lasi tum hasame pansi kadam pajir pon thelo kada